ХӀакъикъаталда нилъеца гьабулебщинаб жо асхӀабзабазе релълъинабизе ккола. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев, къуддиса сирругьу, нилъер мурад кколила нилъ салафу-салихӀуназул гӀумруялде рилълъи. Гьал киналго суалалго нилъер гӀарац букӀиялъ бугеб жо. ХӀакъикъаталда нилъер умумузул гьал жал хъвезеги бугъби, цинги хъвезеги гьалъиги долъиги гъозул гӀарцал рукӀичӀо. ГӀарцал рукӀичӀо. Гьаб кинабго суалал руго нилъехъ гӀарац цӀикӀкӀиялъ тӀаде рачӀарал суалал, гӀарац цӀикӀкӀиялъха. Гьеб жакъа цинги гӀарацги жагьиллъиги. Жагьиллъи гӀеларищ, хӀакъикъат хъун бугебищил асдасан левул? ХӀакъикъат абулеб жо диналда жаниб гьечӀо, хӀакъикъат. Цинги хӀакъикъат абулеб жо ина хӀакъикъат, амма хъулеб жо хӀакъикъат абун гьечӀо. Гьеб ккола гӀакъикъ абулеб жо. Гъоб гӀакъикъги ккола хӀанафи мазгьабалъ суннатаб цин рикӀкӀулареб жо. ХӀанафи мазгьабалда гӀакъикъ абулеб жо гьечӀо. Цогидал мазгьабаз, шафигӀияз жиб гӀакъикълъун рикӀкӀаниги. Цинги гъобги ккола лъимер гьабун хадуб, хъулеб жо ккола васасдасан кӀиго, ясалдасан цо. Гьанже чи хвараб мах абула асдаса гӀакъикъ хъурабищил. Гъосул я какил, я кӀалалъул, я хӀежалъул миллат гъосул букӀинаро гӀакъикъ букӀин. Гьеб ккола жагьиллъи, табарак абулеб жо, табаракищ букӀулеб? Гъо цӀаразго нилъеда малъулеб буго, нилъеда гъоб жо лъалеб гьечӀеблъи. Цинги лъалеб гьечӀеб махалъ рес гьечӀо гъоб лъавукълъиялда релълъараб нилъеца гъолда тӀадги гьабичӀого, рес гьечӀо гъобги гьабичӀого. Цинги чи хвараб махалъ хехго гъолъул хал гьабичӀого, цинги хӀакъикъат абун, гӀакъикъ хъвезе чан бугеб гъосда тӀад бугеб жо. Нецц гӀемер бицараб бугониги, Бабаюрт районалдаса цояв вачӀа нижехъе, жиндир ракьад хварама тонна гьанал гӀечӀила абуна гъос, цинги тонна гьаналги 60 кампитазул коробкаги гӀечӀила. Нецц абуна гъосда, илдаса хӀеж гьабун бугищ, хӀежги гьабун гьечӀо гъой гӀаданалса. Сунцаха нилъ гъоле рачулел? Нилъ гъоле рачулел лъабго жоялъ дида жани, тӀуцебесеб жагьиллъи, кӀиабилеб жагь, нилъее кӀудулъи букӀи. Гьанже, мисалалъе босани, гьанже гъов манащаца бицулев ана гурищха? Гьанже гъов манащал чанго лъимал руго, русулъ нилъеда лъала. Гьанже гъол кигӀан кин букӀаниги, гӀемерал лъималги ругема, цогидабги бугемаха, цогидаз гьарунги гӀадатал ине ругонани. Гьанже манащада хадуб жо гьабичӀо, цинги щибилан гӀадамаз абилеб, гӀемерисеб жо нилъер Аллагьасукьа хӀинкъиялдаса гьечӀого, гӀадамаса хӀинкъи букӀул. Абилан нилъер машгит балагу кигӀан заман ине бугеб, машгит балагу лъалги хадув ине буго. Гьадаб машгиталъул туалеталги какичулеб бакӀалги гьечӀо, жакъа къуялъгицин ярагьулеб куцалъ тӀаде вачӀулев гьубулчи гӀодукӀиз. Кваназе квана хӀажатханаялъубе, добго къуялъ балеб квеналдасаги додина нахъе хутӀулеб садакъату жария, абадиялъго нахъе хутӀулеб доб лъикӀ гьечӀищ гъо хварав чиясе? ГьечӀищ гъо щеха гьабичӀев, кӀикӀунел лъалги бащда чан чи хвечӀев? Ракъу заманги гьаб гьечӀоха. Бокьухъе холодильник цӀун ккуни жуги бу жив-живасул. Жив-живас жинди-жиндир гӀагарав чи хварама, цуяс ицц къачӀана. ГьабсагӀат иццалго нилъер бокьараб иццул точкаялъ бале, хӀарччуда бусун, махӀцун хун буго жиб-жиб ицц. Бокьараб халабе нуца, дидаса нужеда цӀикӀкӀун лъалагъаб. ГӀарабазул дие бокьула, дозул букӀула гьадинаб жо, гьал нилъер Дагъистаналда ругеб, дида гӀемерал гьал жал дозул рихьичӀо. Дозул машгитала къватӀиб лъун букӀула лъим цӀурезабулеб жо, фуланасул рухӀалдасанин абун. ЛъикӀ гьечӀищха? Машгиталаса къватӀив вачӀула цӀуруралъи некъан, алхӀамдулиллагь, гьав чиясул рухӀалъе щвана. Амма квараб ккунеб жо цунухъай кванан ана асагӀудубе. Нужер кинаб бакӀи нужер? Цунухъалъ хӀалтӀизабулебищ, гӀурмуялъ хӀалтӀизабулебищ? Гьабеха садакъа, садакъа гьабизе нилъеца гӀадан чи вукъулар. Гьукъизе нилъеда кӀвезеги кӀоларо. Я дибирасухъ, я нижехъ, я район имамасухъ гьукъизе нижехъ къуватги гьечӀо. Щайгурелъул нилъер хӀукумат буго, ниж руго цохӀо бицулел чи. Кин бугеб диналда жан? Бицулеб буго лъикӀ букӀулеб къагӀида. Кинахун лъикӀ букӀулеб? Нижехъе вачӀулев цо чи, ГӀали ХӀажавли жиндие даран гьабизе къварагӀун бугилан. Гъос гьабулеб даран буго, гъосие гъурущгуни щулареб. Гъосда малъулеб буго ракӀги унтун, гъурущ гьечӀого нус-нус гъурущ щулеб жо. Гьанже цинги гӀадамазги илаха гьаб даран гьабулеб бугилаги абун, гъорлъ улу семечка бичизе, дубехун лъикӀа-лъикӀа багьа щулебги тун. Кинавха гӀантав вукӀина? ГӀантав вукӀина гъурущги бусун семечкаду даран гьабизе лъугьарав, дубаса миллионал щулебги нахъе тун. Гьеб нилъеца абулеб жо. Жагь кӀудулъиги ха гъуба. Цинги гъуба букӀдиб жаниги букӀула кӀудулъи, цебехъанлъи. Дидасаги нужеда цӀикӀкӀунин лъала гъоб. Гьаб букӀба рухда рачулещина руччабазул рукӀулел движениебиги нужеда лъала. Жал-жалазул цере кӀанцӀиги нужеда лъала. Кинабги нужеда лъала. Муночур АхӀмад-хӀажияс МухӀаммадица абуна, жив Астраханиле зияраталъ араб махалъ, къвалалъ ккун мавлид ахӀулел тӀухьдулги рукӀанила дуе цояв цеве кӀанцӀун, цояв цеве кӀанцӀунав мавлидал ахӀизе хӀадурал гӀадамал, амма жинда лъалаанила дозда алхӀам цӀали тӀамун, алхӀам битӀун лъаларевлъи. Кинаб лъикӀаб бугеб? Какилъ къуйл щуявго бали, какилъ бали алхӀам цевесеб гьечӀищ? Гьелъ нилъ рулъизе ккола кӀванагӀан нилъеда тӀадаб, нилъедасан шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб гьабизе. Гъол гӀадамазул жакъасеб къуялъ гъодин хьвадулел чагӀазул динияб рахъалъул бичӀчӀи щиб бугеб гъозул? Жакъасеб къуялъ Умму Баян абун тӀехь буго. Гьагъаб Умму Баян цӀализе чӀужугӀадамалъ лъица гьукъун бугеб? Дора ругел гӀарабаз Муснадалги лъазарулема хӀифз гьабун, СахӀихӀул Бухариги санадгун лъазабулема, Умму Баян гӀаги, жакъа тухумалда жанив гӀаги цо-цо мадрасаялца цӀалун лъугӀичӀев чи гьечӀеб бакӀ гьечӀо, гӀемерисезул руго. Гьадав лъалесда аскӀор инигун цоял махӀрамиял, гьадасдасан Умму Баянги лъазабун цоцазда малъун руччабаз гьагъаб динияб лъай тӀалаб гьабизе лъица гьукъун вугел? 11 суналъ нужеца химия цӀалулагури, 11 суналъ нужеца цинги математика цӀалулагури, 11 суналъ физика цӀалулагури, гьебщинаб жо цӀаларал чагӀазе цо тӀехь Умму Баян, гӀажамалъ хъвараб цӀализе щеха нилъеца гьав гьабулареб? Гьаб киналго жо ккола нилъер жагьиллъи. Гьелда нилъ ругеб заманиялъ нилъер иш лъугӀуларо, проблемабиги рукӀула. Жагьиллъи, кӀудулъи букӀи, цебехъанлъи букӀи, къасд, хъай. Къуддиса сирругьу, цо тӀарикъаталъ устарасда нужеда цеве жинда лъаланила цо фулан-фуланав чи, гӀемерисеб цо динияб данделъайилан кваназе гӀоло хьвадулев. Хере кӀуду инего цо чӀужу хвараб махалъ, одноразовый пакеталда жанибе, какдаса нахъвуссулев дунги вуго, одноразовый пакеталда жанибе лъабго хинкӀи, кӀиго цӀурагьанги рехун. Я, риханжи, гӀадамазда бихьулеб, одноразовый пакеталда жанибе лъабго хинкӀи, цӀурагьанги рехун инчӀониги хӀукуматалъ кьолеб пенсия бугури. Жакъа чанги гӀолохъанчи вуго тӀаде кебек бачӀуларуги русулъ. Кьун бугури Аллагьас гӀурусавги тӀамун пенсия. Гьанже чи хвараб бакӀалдаса хинкӀал рахъархъичӀонигицин. Цинги къваричӀо, Аллагь разилъаги нужеяса, нужее цинги квалквал гьабиларо, дие гӀоло цинги нуж квалквал кквадизе гьариларо, кьулеб бугониги, гьаб хабар бице бегьиларищ гъол чагӀаза? Бегьилагури бицизе. Гьеб кколаха гӀаданлъиялъул нух. Гьеб ккола гӀаданлъиялъул нух. Нилъер жакъа кинабго жо буссун буго кванде. Кванде буссун буго кинабго жо. Дун кванил бицунев чи гуро вугев. Цинги ахир заманиялъул гӀаламатасаниб аварагас абун кьаралъи. Кьаралъи чӀунилъ рукӀинарищ, хвалилъги кваналел ругунани, кирго кваналел, кваналел, кваналел ругунани, кьаралъи чӀугун нилъ рукӀулищ? ТӀамгӀ, хъагӀиги хъантӀиги бегьулар. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс абун нижер дарс кьолаго, рахӀимагьуллагьас, жинда лъаларила хӀарамаб квен, чи хвараб бакӀалда нахъе ятимзабиги рукӀун кколев гӀадинасеб. Рукъ цӀура гӀисин лъималги, кинде гьал хьихьила абун гъой чӀужуги ургъаликь, гӀанчӀ-гӀанчӀиял бусунха кваналел руго гъолъул гъура, ничалъ гъолъгъовги гьабизе кколеб буго, щай гӀадамаз рагӀу кьахӀинкъун кьолеб буго гъолъгъоб. Кинаб хӀалаллъи букӀулеб гъуба? Кинаб хӀалаллъи гьари букӀулеб? ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс ва гьединго чӀахӀа-чӀахӀа вализабаз жинда лъалев чиясул тукадасагицин жо бусулароанила. Тукадаса жо гъоз бусулароанище, нечун жиндие гӀоло скидка гьабичӀого букӀизе гъоз. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс цо чиясул тукадаса бусулеб буго дов какде арама. Довги какдеун досул васас кьула асегъов хираго. Гьумерги бахчун. Какдаса нахъвуссулев чияс абула, ле, чийила, ГӀали асхӀаб лъачӀого гьаб дуца лъихъайила бусараб, фулана бакӀалса камале. Ос абула, цингиха багьа, гьебила дуе хираго бичун бугила нахъвуссайила, цингиха дуе учузго кьезе абун. Ос абула, жинца кьун бусанин абун нахъвуссуларо. Гъодин букӀана гӀадамазул нух. Нечун цо чияс цо жо гьабуниги, гъоз гъов кколароан, яги гъоз гъов жо бусулароан. Нилъеца щиб буго, хӀалицаги тӀамулев гъол чи гъов гьабиз. Садакъа къварагӀун бугищ? Жакъа гьале гьадин буго садакъа гьабизе бакӀал. Нухал нилъер бокьухъе гурищ ругеб къачӀазе, иццал нилъер къачӀазе гурищ бугеб, къачӀан лъугӀичӀеб, дуба чӀун бугеб мадраса гурищ бугеб, жанив гьубул чине бегьулареб духъан туалетал гурищ ругел, гъубе хвезе баха садакъа бокьун батани кири. Нужее хварав чиясе иш бокьун бугеб, нужеего цӀарищ бокьун бугеб? Кири цӀикӀкӀарабищ бокьун буго, учузабищ бокьун буго? Бокьарас кьезе буго нужее гьеб суал. Кьезе бугури. Гьабеха, лъаги бащдажан кӀикӀуни чан чи хванчӀев, цинги гьаб нилъеца хвезабулебщинаб жоялъ нусилъ анцӀ-анцӀаги гьавун букӀарани, тӀаде вачӀарав гьубул хасго субутабаздайила вачӀарав чи жанив витӀизе нилъер хӀажатхана букӀина машгиталъул. ГьечӀеблъидал. Цинги гӀемерисел суалал руго хванда гьелда хурхарал. Гьаб гьабизе бегьулищ, доб бегьулищ, гъоб бегьулищ, гъоб чия бегьулищ. Гьел жал ккула нилъеда хӀалтӀизе лъангутӀи. Нуж балагье, кибе хунде хварав чиясе лъикӀ букӀула. Гъосие лъикӀаб гьабе. Хварав чиясе кин лъикӀаб букӀун? Гъосие лъикӀаб гьабе. ЛъугӀанагур гьеб бакӀалдайищ? Садакъа гьабе, гӀемер-гӀемер гьабе. Жо гьабугена вулечӀ, амма гъосие лъикӀаб гьабе. Нилъее цӀарги букӀулеб, гӀадамазе цинги ретинги букӀулеб, каранда медалагиран дун хада гӀанжу хвезабуру чилан хьвадун гуроха. Гьабе, исламалъе гьале гьадин къварагӀараб бакӀалъ жо хвезабизе ккаралъубе гьабе, ккечӀелъубе гьабичӀого. Гьеб жакъа къоялъ нилъее къварагӀаралдасан, амма жакъа садакъа гуро къварагӀун буги. Гьебила садакъа къварагӀараб нилъер машгит бугури дуба эхетун. Садакъа къварагӀа мадраса бугури эхетун. Гьабеха дубе садакъа къварагӀун батани. Лъица щив укъулуг, гӀаддан чи укъулев гьечӀо. Щайха гьабулареб? Нилъее гъо къварагӀун гьечӀо, вацал. Нилъее къварагӀараб жо батӀаяб буго. Гьелъ нилъ нилъер мурадалдеги щвезеги тулел гьечӀо. Гъо хварав чиясеги гъоб щвезеги кинха щвелеб? Хубалалъе ине рес гьечӀо жакъасеб къоялъ, нилъер русулъни дагьал руго гьел къватӀисабеде мраморалъул занабаз бусун. 200 азарго кьураб мраморалъул зани, тӀад рахъарал суратал. Къуддиса сирругьу Меседиласул МухӀаммад Нечаевкалъул хубалазулъе щвараб махалъ, дие бицараб ХӀутудаса ГӀалица нухал гьарулев, жив вукӀанила гъува. Гъос абунила гьав хубалъул бетӀергьанасе кьураб жо киса инха щулеб, гьасие гьабулеб гӀакъуба-гӀазаб мадугьалзабазе щвечӀони гӀелин абун. 200 азарго, 300 азарго хубалазда хвезабизе ккани, гьеб жо садакъайищ ккулеб? Гьеб жо исраф гуребищ гьеб жо ккулеб? Цинги хварав чиясе щиб кьезе бугеб? Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу хула, басрия байин васият гьабула гъо жинда тӀад, басрия байла, цӀияб чӀагоял нахъ ругезе тейилан. Нахъ ругезе киб тулеб? ЧӀаго ругеб махаги гӀамана нахъ ругезул буцӀцӀи, хвараб маха хабада-адги бахана гъоб. Гури бугеб? Гьадинги кьеларо дица нужее абин абун. Гьебилаха хубалалъ ине бегьулеб хӀал гьечӀо жакъасеб къоялъ. Цинги миллиардал хвезарун, жиги-жуги хубалу чӀехӀе-чӀехӀел гьарун, цо аниб ккура гӀадин самазал хвата гъураги ккун. Гьари цо чи хвараб бакӀалаги гӀадамал гӀадин рукӀиз бегьила гурин, нилъ бегьилариле. Бегьулелъидал садакъаялъул муцӀа рагьун буго. Жиги-жуги хвезегӀан гьабураб цӀакъго цӀакъ лъикӀаб буго. Нуж хвараб махалъ, я гьабила нужеда хадуб, я гьабиларо. Я гьабизе рес я букӀина, я букӀинаро, дуниял бу хисардулеб жо. Жакъа щай гьабулареб садакъа? Жакъа гьабеха. Нуж хӀежаласа рачӀунеб маха нужеца сумкаби нахъа-нахъа рачӀизищ тулеб, цере-церейищ лъулеб? Кинабго чамадаби рукӀула нилъеда церелъун, нилъеца хасго цӀикӀкӀараб багьа кьураб, цебе берда цебе букӀула. Мавлана Суденца пицӀ чӀван бугилавула мегӀерал тӀогьиб, гьаниб цебе лъикӀин абинаб. Гурищха? Гьабеха, гьабизе гьукъун гьечӀеблъидал. Нужеца жакъаго гьабе гьабизе къварагӀарав чияс, гьеб дир нужее абизе жо, гьел суалал лъугӀуларо гьелха. Гьаб кинабго ккола нилъер невоспитанность.